8 porsi ya. Oh guys, jadi sekaligus banyak ya. Halo guys, assalamualaikum. Apa kabar kalian hari ini guys? Semoga seperti biasa kita semua selalu sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, serta selalu dalam keadaan bahagia, karena hari ini kita masih dalam suasana lebaran. Di hari ini lebaran ketiga 1445 Hijriah tahun 2024. Oke guys, di video kali ini kami akan mengajak kalian melihat penjual nasi goreng. Nasi goreng ini diberi nama nasi goreng batu-batu guys. Oke, sebelum kami lanjut videonya, jangan lupa dengan cara tekan like, share, komen, dan subscribe. Baiklah, kalau sudah, kita lanjut videonya. Dan inilah lokasinya. Penjual nasi goreng batu-batu terlihat sangat ramai sekali ya guys. Terlihat ngantri guys yang membeli nasi goreng ini. Ini disebabkan kemungkinan karena para warga atau masyarakat jenuh dengan masakan lebaran seperti rendang, opor, daging, dan sebagainya. Buat kalian penasaran, ini dia namanya nasi goreng batu-batu. Karena apa diberi nama batu-batu? Nanti kita coba lihat guys. Yang membuat batu itu apa? Telur. Boleh guys, ramai banget guys, full banget, jadi ngantri yang beli guys. Apa dek? Nasi goreng dek? Dia suka dengan nasi goreng adiknya? Dia? Oke. Maya Blitang. Maya Blitang. Ya. Maya Blitang. Subscribe ya, bantu subscribe. Ini apa? Ada ini. Nasi goreng. Pesan berapa malam hari? 3. Uangnya bang 2? Oh di rumah ya. Oke ya. Pesan berapa nasi gorengnya? 1. Pesan 1. Oh ya. Sudah jadi nasinya. Biasanya batuk pak ya, kok ada batuk-batuk ini? Enggak pedas soalnya. Oh udah pedas ya ya. Biasanya kalau bapaknya batuk-batuk sering kalau aku beli itu. Enggak pedas. Oh nggak pedas ya. Ini untuk berapa porsi nih mas? 8 porsi ya? Oh jadi sekaligus banyak ya. Sudah berapa lama kalau boleh tahu usaha di sini? Nasi goreng batu-batu ini? Ada 13 tahun. Wow guys, ini bukan lagi cupu ya, ini udah suhunya ini. Udah sampai 13 tahun. Tuh kan guys, nggak percaya. Makanya diberi nama nasi goreng batu-batu nih ya. Oke guys, kita lihat guys dari awal guys. Ini awalnya minyak dimasukin, terus apa itu bos? Bawang putih ya. Oke, terus ini sambalnya. Nah kita coba. Tuh kan, bukan dibuat-buat. Jadi ternyata yang membuat batu itu aroma dari saat menggoreng nasi guys.
Semakin malam semakin ramai guys. Jadi satu keluar satu masuk lagi, nggak berhenti nih. Masih mau ini. Bagaimana? Mas, boleh nanya mas, kenapa beli nasi goreng mas? Kenapa beli nasi goreng? Karena nasi gorengnya menurut saya enak. Enak. Selain itu mungkin udah jenuh dengan masakan lebaran ya? Iya. Aku rasa gitu ya. Oh, ya, jadi memang enak ini. Enak. Pernah nggak batuk di sini saat beli nasi goreng? Karena nasinya batuk-batuk. Pernah batuk nggak? Ya kalau pas waktu Mendekat, beliau itu Masak? masak. ya. Itu terasa batuknya ya. Oke. Ini telurnya guys, persiapannya banyak tuh guys. Satu hari berapa telur sampai persiapan bos? Ini satu tali 15 kilo. Satu kali 15 kilo. Oke. Kalau nasinya berapa kilo sampai bos? Berasnya per hari? 16 kilo. 16 kilo. Tapi mungkin untuk malam lebaran ini mungkin lebih ya? Sama? Lebih. Ini kali pedas tadi. Itu. Ya, tidak sedang. Oh, sedang. Ini lagi. Sedang baik. Saya bagi. Nah, Di sini, Bay. Di sini yuk. kalau kita Nasi goreng batu-batu guys. Mungkin kalian yang belum tahu alamatnya di BK 10 guys, Puncak 5. Jadi usaha ini sudah 13 tahun. Dalam per hari itu menghabiskan telur sampai 15 kilo, beras sampai 16 kilo ya. Semakin malam semakin ramai ini yang beli ini guys. Enggak pedas. Apa lagi? Jadi untuk satu kuali ini 8 porsi guys kurang lebih, jadi bisa dibuat sekaligus 8 porsi untuk satu kuali besar ini ya. Oke guys, demikianlah video kita kali ini. Semoga ini menambah wawasan baru buat kalian semua. Kami tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.